Feria quinta infra ebdomadam undetrigesimam per annum. Salvete, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum. Eces lexio sancti Evangeli, secundum lucam. In illo tempore dixi Diesus discipulis suis, iniem veni imitere in terram, et quid volo, si iam acensus eset, baptisma autem abeo baptizari, et quo modo oco artor usque dum perficiatur. Putatis quia pacem veni dare in terram, non dico vobis, sed separationem. Erunt enim exo quinquem in domo una divisi, tres in duos et duo in tres, dividentur pater in filium et filius in patrem, mater in filiam et filia in matrem, socrus in nurum suam, Etnurus in socrum. Verbum domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, he venido a prender fuego en el mundo y ojalá estuviera ya ardiendo. Tengo que pasar por un bautismo y qué angustia hasta que se cumpla. ¿Pensáis que he venido a traer al mundo paz? No, sino división. En adelante una familia de cinco estará dividida, tres contra dos y dos contra tres. Estarán divididos el Padre contra el Hijo y el Hijo contra el Padre, la madre contra la hija y la hija contra la madre, la suegra contra la nuera y la nuera contra la suegra. Palabra del Señor. Pur el epitengen: e ede Βάπτισμα δε έχω βαπτισθέναι, καί πώς δεν έχω μάει, Δοκέιτε έχω τη ειρένεν δούναι εν τεγέ, ουχή λαγω αλ ε διαμερισμόν. Έσον τα από του νύν, πέντε εν οίκο, διαμεμερισμένοι τρέις επί δουσίν, καί δύο επί τρισίν διαμεριστέσοντα η πατέρ επί χουλιό, καϊ χουλιός επί πατρί, μέτερ επί τεν θυγατέρα, καϊ θυγάτερ επί τεν μετέρα, πένθερα επί τεν νύμφεν χαουτές, καϊ νύμφε επί τεν πένθεραν. Ο λόγος του Κυρίου. Δόμινους βοβίσκουν. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.